Oedd i'r ardal yr hen Beirianna i gael sgwrs efo Aled Rhys o Pennell, sydd â chi? Dwi'n iawn, drwy ti. Be sgynnon ni fyma, wan? Un o'r tractors mwyaf llwyddiannus erioed ymwn ni, y tractor gath i fildio mewn nifera anferth yn Dearbon gan Henry Ford. Henry Ford, yr peiriannydd enwog, Henry Ford, y Model T. Mi benderfynodd yn 1917 bod o'n dechrau creu tractors, a mi dyma be greu iddo o'r newydd. A hwn nath newid y byd amaeth? Ia, newidiodd hwn y byd amaeth. Dario hefyd roi 2,000 yn nhw i ni yn Brydain Fawr yn ystod y blwyddyn ola'r rhyfel gyntaf i helpu fo'r troi i Gwanwyn 1918. Ie, yeah, siwr. Sure. Ac ar ei benolo fama, mae arad, dim un gyntaf Harry Ferguson, yr enwog Harry Ferguson, ond hon nid yr un commercial gyntaf. So, felly hon oedd yn symud ymlaen mewn ffordd o gwyst tynol i geffil ydy? Tynol i geffil ac hefyd yn cael ei llusgo tynol tractors ynddi. Mae hon wedi cael ei mwntio. So am hydraulics yma, ond mae yna lifer, mae'n watch at the drive. Ie. Yeah. Mae'n mynd lawr. Mae'r symlau hynny fyddi. A wedyn os wyt ti ddigon cri, mae'n dynol fyny fyd. A chi eisiau chodi hi fyny fel a? Ie. Yeah. A sut nath hyn newid? Faint o acerion yn wneud efo geffylau i gymaru hwn? O, rhyw. So ti eisiau par y geffylau dyn da yn wneud acer hanner. Dyn. Da iawn mewn diwrnod. Mae na i ti, dwi'n gwybod efo hon, 10-12 mewn sofol. Siwr o fod. Wel, dachod, mae hynny yn dweud chi'n syth bin bod os y faint mod i newid yn dydy. Ie, a ti'n di goffo ffidio yn y gwyth? Na, gwyth. Ti'n di goffo roed crib neu brwsh yn efo. A fydda chi mo'n gadw fo'n nos? Mo'n gadw fo'n nos. Ie. A sy'n gwych o beiriant, a mae siw bod yn cymryd llafur i ddod o fo'n dol i'r cyflwr yma yn dydy. Oes, mae'n lot o lafur ddim i fewn efo. Canfod y darnau wyt ti angen i ail neud y broblem fwyaf. A deud y gwir, dwi wedi creu rhai'r darnau i hwn. Ond wedyn, dwi wedi dweud mae hon, Harry Ferguson ydy'r arad, dyn caled, dyn clyfar, dyn anodd i wneud fo, yr un fath y Henry Ford, a darwn nhw'n cwmpa allan, ond mi aethon nhw ffyrdd gwahanol. A wedyn mi aeth Harry Ferguson at y cwmni enwog yn Meltham, Huddersfield, a David Brown, ac gofyn nhw, sy'n nhw'n adeiladu tractor newydd iddo fo. Right. A wedyn draw anco, mae'r Ferguson Brown. Ferguson Model A ydy nhw iawn, ond mae pawb yn galw nhw'n Ferguson Brown. Ac ar hwnna, mae yna hydraulics am y tro cyntaf yn y byd. So, rai cyntaf un gallu greu felly? Cyntaf un. A dim just hydraulics, mae gennym fo draft control. So, pan wyt ti'n setio'r arad i ddeudwn ni 6 modfedd, yeah. Mae'n aros ar 6 modfedd, ynddi? Reit, ie. Yeah. I gymharu â hon, oedd i... O, ti eisiau bo'n braich i godi hon. Oed. Gyd wyt ti eisiau di... Dau fus i dynnu'r lifer ar hwnna, mae allan o'r ddeiar, ynddi? Gwych. Hefyd mae'r fantes bod o ar dyers. Ie. Yeah. Mae ti'n gallu dreifio fo ar y ffordd, lle ti'n mynd o hwn ar y ffordd. A wedyn, mi ddaru nhw greu 5 o implements i hwnna. Ie. Yeah. A wedyn, mi ddaru o gwmpo allan go iawn efo David Brown. Reit. Eto, peiriannydd mawr enwog David Brown. O, mae'n mynd i newid i ffordd i ddyn fel Harry Ferguson. Ac, a rhaid i weld yn step. Dipyn uwch na y be oedd yr hen un yma. O, da ni wedi symud mlaen yn ddifrifol o'n yn dod. Mae ddari hwn gael ei wneud, dwi'n gallu bod yn accurate iawn o hwn ar y degfed o mis Mai 1940. Dwi'n nog cymryd mewn blwyddi. A, na chdi? Ie, dim yr adag yna, de. Y ffordd dwi'n gofio wedi, mae o'r rhwng Dunkirk, yr Battle of Britain, ysai, roedd yn y cyswllt yn ni. So, mi fysa fo'n bwysig ofnadwy, y bob un tractor yn bwysig, bob un o'n gallu greu yn bwysig. A be sy'n dechrau syfrannu fi ydy y ffaith bod nhw'n dal i fynd yn dydy? Yndi, dal i fynd, dim yn gweithio yn amlwg, ond mae yna lawer iawn o baint a pres wedi cael ei rychiad hwn. Ynddi. Ond mae'n eich i feddwl, dechrau, y ffaith bod nhw'n mor hen a bod nhw wedi cael ei adnewyddu, wrth gwrs, ddim yn deud mae yna dipyn o waith wedi cael ei wneud i ddod â nhw'n dol. Ond y ffaith, mae nhw'n gallu, dechrau, sa chi'n gallu jump yn o fo a mynd i weithio o bysa? O, mi allwn ni, gallwn. A'i gwir werth nhw ydy hanas nhw, dim gwerth ariannol. Wrth gwrs. A mae dyna, os rhywbeth fel amgueddfa, wedyn... Ie, diolch yn fawr i chi am eich amser. Croeso. Ie, dim.